abagusiba minto andonsi asemoke bwatirite nabakwanirie naende mbia muri channel yegane ya maskani ase tugukwanira eng'ana yaito etutungitie bunegesa gukyo mugusi anye gukurigerie video for the first time ntagete o subscribe naende video anye kigokogokia nabo gusanga no musani o gusemo irionde gusiti WhatsApp group chiriore elinde twagachigesa kugeito buna omugusi amangana nare ntagete koroto tarera iga ase platform yiga agendrete gukoreka gusa korekire ase county ya Kisii amangana ngo chigokwana ainde abange na omota yanchirane asengencho arayobo maene naenda ande arache kororekana kagokoreka amatuko masinini arebosio Kisii County nebwate omugavana omuya okorokwa Simbarati oya bange bakoroke taya igachire ne chinguru chinene na inje namanya no yasinkaransten koyunga bamura muro takari goja bururu na igure ngo murombi yakare goja no nyene geteka kare gojira nambe ya mondo jinga mbiyakere. However nabonta abe fit ko mu advice lakini nkagerete nga senchere ya mugo seyende nabara ikere video yane bintu bibere bitatu iga byo boriri mukonya ntagete ko teba iga omurayo mujya no yo cross chigasi go ja sabasaye no murayo mube no ryo konyora chigasi chirosiri chabasaye ochaka gochita nki minute account ya Kisii yatebekanire gutwara ghost workers of which no nya ninje niwete ngakangomba minyokigwa baende baratene na mayimayu maate tobarigerire batwerese ngakibanyorite gasi county eyire buya naende mere musimba arati agokora ne miya kabisa na inche naje gokeire lakini rende abantu mbare bako mu advice agotumeka ande nchiranda atebenga enchire gochikorete mechando busia enchire yene buna bono igorona kwanete amangana makongu na intu tukayunga bamura mu muroyo mbya kare gukwana mbiye esimbe mbiye kare kuruma gusiga ando jenga bantu maje baje rai agatebanga chintere banchire chirikire in excess lakini aigari swali rine natari nga chintere mbarenga barikire ase chigari irenga kangori swali ribwente koirane riguga iganderinga chintere banchirikire 256 aso mubwekano ase chintere beji 256 mbarenga barikire na masakarare genuine na gotumeka a procedure ase gesongo tokoroka illegal gose legal sorry mbarenga barikire na masakara yekene na ande bwatie procedure kurukunga legal yani baikira ni tirichi korengana ne gasiria goteba kego toka nga bonus 256 mbarikire korengana ne richiko na ande kero omuntu nabwata masakara ko mu qualify ko babune driver egento kango simba kora onye baroro abande bare aido kero kende chigari chiabo ande chiasaregete gose mwana siasa onda agachira tana gochira ni bakabono egentare gokora no kubarigerie emeremo kyagera gochimutu achigari njitoke chinde chigokora emeremo babe reassign diagasi bakore okko babuta tari korokwe solution lakini ntagete mombu atebya onde bwensi orikire otabwatia masakara ere tigagende kara atimuka kaka sungura anye ginsome to bonya gitari naende ngari kubune entereba tigangende kanda atimuka kako ne kimbwate certificate ya standard 7 naende kidikire bune nasi ye county lyori ngende kanti muke onye kindikire bune engineer ye county naende kimbwata masakara yoboriki a certificate lyori tigangende kanda atimuka lakini onye kindentereba ndikire ne county nimbwata masakara kurwa se college emanyekanete ekor kereryo bontereba ni nyabwata ro
naende narige tukoreng'ana nerichiko buna rigoteba neba timbwati gari nkogendi eitari mechando yane eine mechando ye county asokondikana gotanga egari egento mbwenerete gokorerwa nokorigerigwa egari onyete iyo nkonya aba bande bagokora oborundia. Namba 2 eng'ana nera iga narora ere social media ing'a edirector korwa enyagitari eyema iga bosongo ng'obeire redeployed ase engencho yani gosoirirwa ase akake ase engencho obisi yaye tiakanete insurance yechigari chie county bono tiga ndaboriga kaka onye ngokore obisi ya serikali eterakanwa n'abakori emirimo emitienye ebere yaerire serikali eteranga bese ngwakana chi insurance igo nkogenda ndusi chibese chiane onye ginkabwate biasara ndusi ororo ngiche gwakanere county insurance nchego nkagirete ng'a amagosa ari gotoka nari buna bono ebitabo bigoteba ng'a insurance ni akanire bese gete lakini bakogenda ase chi company echi insurance bese giti chiyo ikona ya magosa gotoka omonto agendeka lakini kondusie gasi yane inge serikali ngokorere emirimo yangire kowakana insurance ng'a bono ng'a ninchende ni competent eyo terikorete ebichengia naende tiga ntebe iga omosike Simba emeremo ogokora nche ninyianchiranete lakini abanto mbare bakare gokoa moshene yobokora buna bono igo bwenerete kango emeremo eye bono buna bono ari square nge stadium mundu ocho ogenderete buyo okora emeremo emiya kange emeremo eri okwaye korete ritang'ani chini ya maji ogenda ase chidepartment chionsi orete chidocument chionsi kere egento obwatete koboko okore emekutano na chidepartment chionsi aba bara abahusika togoteba ase Geswahili then from there ebinto ebio bikore away from the media then ekere kwabikorera omaekorwa press statement lakini bono enchereye narora bigokorwa stadium ari ande okay nokorora kwane lakini timanyeti ase enchendo ochenga teri ng'encherengia ekiagera igakorangiria omonto naki aetene nango ekerangorire ebitabo gaiga obisi yao terari niyo driving license chia driver chiri county bona ayigore ni competent na korusira obisi eyo na koirira asegete nande tomanyete ng'aki driving license no monto kori ni individual tari ya serikali kaka onye nkogendie gari ninche ntakire kogenda ni driving license yane as a person lakini rende tigemere megenderere kanto ira naiga naende toboranie ng'ang'a kikiabeire lakini renda korwa sentene ine gaiga motua ebinto nebikong mang'ana na makong mang'ana na momo naende ntegete mbeke Simba omoyo ng'aki gokonyora abanto barikire bobe barabo baminyoki batenenekia mwasi rogoro barigeri gojansi gokonyora omonto okori omosara naende tana gotachi county embero embere nene agende nyachu chiatereti korari atene no arigererie county gocha bosongo gokonyora ng'a omonto naro orikire ero okori emesara ya abande otana gotacha obisi okari gose na America lakini orikire county koranje oyo atenenere marani arigererie bosongo gocha na ebirore lakini rende abana abaminto baro barikire koreng'ana na erichiko aye babe kontosi bakore emeremo tobaseri tiga bakore egasi koreng'ana na enchera richiko rigoteba ari ase okonyora ng'a konye babeire lazy babeke chinguru
onye ne chinteraba chiko nchitabwatie gasi bono chirangeri chibeko omororo chikore emeremo yani ng'onde taikaranse egasi ekoreke na intwe ntogokere abagambi baito buna egesaku kemogusii ekera ngokorera tiga ntebe iga okorora kwane narorire ng'a nonye ebinto ebi tokobikora enchera enga buna eye etogokora amang'ana amaya lakini gotumeka enchera etari engiya togokora abanto bagoteba ng'a we are doing the right thing but following the wrong procedure mbuya tokora egento engiya tokobwari the right procedure techa goto backfire ase amatuko are moto imate ng'a ebibago bire county na ebinge mono ebibago biarire biakombire county mpaka biaye tiokire chindoso bigende kabitimoke nyasaye tigakobeke chinguru kero ogenderete na oborai bwago nyasaye agoseni mono.